First Samuel ni soino bebak ang poribanai kok bo se tongo semai bokok kifilma subrayung ni semai bokok Christian sarok ni hawa nokas talsini ingka heke borok osai rok tai danda baji phunukma rok no ringai hai ni salakya subrayung ni semai bokok no seng tamo khlai naisa di tai sengno sadi ab bahai baksa seng tamo no rohornai borok hai ni saka Israel ni kaidon ni semai bokok no kifilei rohorke abono buksata rohordi norok sini sumsok ni bagui hili ruui rohordi heke norok hamojak nai tai bo tamni bagui norok no satokha abo sawimanai heke borok seng bono tamo hilirui rohornai hinui sungkha borok hai ni saka letia sarok ni wagra bangma signo kaiba kula hai rangchak tai kaiba rangchak ni sinjo tamni himba norok ni aro abo haike norok khorokchaba habwagra rokno bo satokha norok ni ha no satoknai kula hai tai sinjo hai khe tagui Israel ni kaitor no lobladi heke bo norok ni mutai no tai norok ni ha no satokma thaknai tamni norok Egypt saro hai tai Pharaoh haike bwkha kwrak khlainai bo kwma singcha khlaimani ulo Israel rok no phiyogui ma rohor yadiba heke waisa phano horbak phanangjak yako dud rwnai musukni malkhung kwtal swnamdi a musuk bwrui maknui no malkhungo khe horbak phanangui rwdi phiya aborok ni bwsarok no khe aborok bai swkagui nogo tlangdi subrayung ni semai bokok nawui malkhungo tondi norok ni sumjok ni bagui rangchak ni hili rohorma no bokok ni ganao tonui abono ruui rohorsidi heke abono naiui tongdi tumung abo Bet-shemesh kami kotor bwkhak thangkhe chini sakao kirmaisincha hamya no subrayung se tubuo phiya abo a lama tui thangyakhe abo bo khlaimaya tamokhe haino achomsa wngmani se hinui chwng romui mannai borok sajakmani haino khlai laikha borok maknui dud rwnai musuk nawui malkhungo phanangui rwlaikha tai bwsarok no khe nogo chobui tonkha borok semai bokok no khe malkhungo tonkha tai rangchak ni swnamjak sinjo bai kula bokok no tonkha heke musuk Bet-shemesh bwkhak thangkha aborok lamani yaksi eba yagra ongkhorui se thangliya heke ha ari Bet-shemesh jora Christian sani habwogra thanglaikhya afuru Bet-shemesh ni borok harungo gom ralai tonglaio borok achomsa nasigui naiba semai bokok no nuklaiui belai tongthoklaikha abo Bet-shemesh o tongnai Joshua ni panthoro malkhung sokpaiui holong kotor tongmao bathak phaikha borok musuk malkhung no swkagui musuk no khe subrayung ni thani sogui yafarlaikha phiya Levi rok subrayung ni semai bokok no tai rangchak bokok no kari raiui holong kotor sakao tonlaikha Bet-shemesh ni borok a salo subrayung ni thani sogui yafarlaikha Christian sarok ni habwgra borok khorokba abono nukhe borok a salo no ekro no kifilei thanglaikhya aborok wngkha Christian sarok borok ni sumchok ni bagui subrayung no kaiba rangchak ni kula rohorlainai rok kaisa khe
Asdod, Gaza, Askelon, Get tai kaisake Ekron ni bagui kaisake thugui rohor laikha. Heke borok kaiba sinjo habugora khorok barok niya kamiyung ni bagui tei kami kotor kwrak bai chok dewal rwjakya kamirok ni bagui rohor laikha. Abo bet semes o Jesua ni panthoro holong kotorma sakao borok sobrayung ni smai bokhokno tonmani abo tabuk bo aro saki tongkho. Bet semes ni borok khorok sinichi rok no smai bokhok nasigui naimani bagui sobrayung butharka. Abo haikhe no sobrayung kwbangma borok butharmani bagui borok kaplaikha. Kiryat Jearim o smai bokhok. Heke bet semes ni borok omo hai sobrayung kwthar kaitorni bwskango sabo bachawi mannai tai chwng bai hakchal khe boro thangnai hinui salaikha. Heke borok Kiryat Jearim ni borok no tuiton rohor hai hinui rohorka. Western sarok sobrayung ni smai bokhokno kifilui rohorka. Norok abono phaiui na phai phi sidi na phai bai sidi elma katapon kadun hamakhatung.